واضحة شيرينج سكرين يومكم عيني؟ أحمد؟ نعم دكتور. أحمد عادل، أحمد سلام، يوسف. واضحة دكتور. نعم. واضح دكتور. جماعة اللي فين كانوا بلغوني إنه وضعت لكم محاضرة هي السبورت إنجري الخاصة الني جوينت ما ماخذيها، فحنقدمها قبل المحاضرة الأساسية فد معلومات رئيسية وأساسية للسبورت إنجري. طبعا very common أكيد، يعني people عادة يحبون الفوتبول والسوكر بلاير و other type of يعني الاثليتس، يعني خاصة احنا الني جوينت الموست كومن بروبلم affecting the knee joint. من نحكي كلمة sport injury هي either classified into traumatic or overuse activities. traumatic injuries for the knee joint خاصة للفوتبول. طبعا other مثلا countries مثلا عندهم مثلا الركبي، عندهم الفعاليات ثانية يمكن تشمل حتى الشولدر جوينت، تنس تشمل الريست جوينت وهكذا. من نحكي على الفوتبول انجري او الني انجري تيجي دائما ببالنا هي المنسكال انجري. واتس منسكس؟ كنا نذكر بالفيزيولوجي وبالاناتومي ان المنسكس الوظيفه مالتها هي improving articular congruity and increase stability of the knee joint and controlling the complex rolling and gliding action of the joint and distributing the load during movement. فهاي أهم وظائف المنسكس. المنسكس عندنا medial and lateral meniscus، وكنا نتذكر إنه الميديال منسكس الاتاتشمنت ويا الكبسول أكثر، while lateral عندها free movement أكثر، لذلك من تصير إصابات دائما تشمل الميديال منسكس. وكنا نعرف إنه داخل الني جوينت عندنا two important ligaments هي الانتيريور cruciate ligament ACL والposterior cruciate ligament. الستابيليتي اوف ذا ني جوينت تعتمد وايدلي على هاي الليجمنت. فاي انجري يصير عندي مشاكل بالني جوينت من ضمنها الجيفنج واي والسبلاكزيشن اوف ذا ني جوينت. medial meniscus is less much mobile lateral مثل ما قلنا. الموبايل lateral meniscus بيها mobility احسن، لذلك الميديال منسكس هي الافكتد مورلي. هاي صورة ثانية تشمل انه شلون اتاج الميديال منسكس للميديال كولاترال ليجمنتس. شلون يصير كثير بالمنسكس؟ The injury is more frequently in football players بالmiddle life. It initiated by rotational grinding force. grinding يعني مثل نوع الطحنة اللي تصير على المفصل الني joint. It occurs when the knee is flexed, twisted while taking weight. يعني كلها بحركة واحدة rotatory movement, grinding force and rotatory force، بحيث كل الكومبايند موفمنت تصير على الني جوينت مثل هاي الاصابه تصير عندنا في جريندنج فورس نحو الميديال منسكس واللي يسبب لي منسكال انجري. medial meniscus is affected مثل ما قلنا about more common than the left the lateral meniscus. In 75% of cases the split is vertical in length of the meniscus. If the separated fragment remain attached in front and back يسموها bucket handle tear. إذا intact anterior and posterior part يسموه bucket handle. If the tear emerge at the free edge of the meniscus it leaves a tongue base anteriorly مثل ما يقولون anterior horn tear or posteriorly by posterior horn tear. هسه نراويكم بالصور. هذا هو الباكت هاندل تير، انه there is injury to the meniscus while the anterior and posterior is closed. هذا يسمى باكت هاندل. النوع الثاني هي هاي الانواع، هي هذا longitudinal تير، هذا هو الشورت تير، هذا هو الباكت هاندل واوبننج باكت هاندل تير. إذا كان ترانسفيرس مثل ما هذا موجود هنا سواء راديالي احنا نسميه أو ترانسفيرس أو horizontal tear, this is mostly due to degenerative process rather than traumatic causes. عادة بالأوسيوارثرايتس عندنا أو repetitive stress للني جوينت حيصير عندي نوع من الانجري للمنسكس واللي يسموه هذا المنسكس بالhorizontal tear. It is type of degenerative tear. clinical feature مثل ما قلنا المنسكال انجري عكس ما هو متوقع انه يصير عندي باليانج ايج جروب
ذول الانفولف سبورت انجري، انفولف بال سوكر فوتبول، بلاينج فوتبول وهكذا. بالمنسكس انجري اذا تذكرون البين is immediate. The pain on the medial aspect of the knee joint. دائما نسأل المريض ايش وقت صار عندك swelling؟ هل هو immediately after trauma؟ لو هو بعد يوم يومين او بعد ساعات. اذا قال المريض انه السويلنج صار بعد ساعات او ثاني يوم، معناه هذا delay swelling. هذا goes with meniscal injury. المريض اللي عنده severe acute ligament injury مثل ما حنحكي بعد شويه، هذا goes with acute injury, acute ligamental injury. بعض المرضى يصير عندهم نوع of looking للني. شنو اللوكينج؟ impartial flexion. يحاول المريض يسوي extension of the knee. It will be unable to complete the extension. هذا because of the meniscal injury. فبالضبط المصطلح مالت المريض يقول دكتور انا من اتحرك وامشي احاول اثنيها او احاول من الثاني ارجعها الى حاله الاكستنشن، يصير عندي قفله بركبتي تقفل، هو اللوكينج احنا نسميه. بعض المرضى يعطيك فد كومبلين ثاني اللي هو يقول لك دكتور انا صارت رجلي تفلت giving way. giving way can occur طبعا with meniscal injury but it is most common occur in patient with ligament injury. جماعة ligament injury عندهم instability of the knee joint. بعد شلون يصير المشكلة بالمنسكل؟ يصير عندي منو يعرف يجاوبني ليش يصير منسكل injury عنده giving way؟ تفلت رجله تفلت. عبد الله دكتور الميديال عندها اتصال بالميديال كولاترال ليجامنت، ممكن يتضرر وياها؟ احتمال يعني اسوشيتد ليجمنت انجري عشت ايدك، يعني دائما احنا مو نتوقع انه هو هذا لاعب الطوبه حتجي ضربه مباشره على الني جوينت وتجي، بس مشكله الني جوينت احتمال كومبايند انجري، وهذا صراحه الموست كومن الكومبايند. جود. بعد منو يتوقع؟ عبد الله حسين. نعم دكتور. شنو السبب الثاني؟ ليش تتوقع المريض اللي عنده المنسكل قلنا بين بالميديال اسبكت، سويلنج اللي هو مو immediately يجيك ببرا ساعات ويجي ثاني يوم حتى، ويجي الشيء الاساسي خاصه بالباكت هاندل تير نوع من اللوكينج للني تقفل ركبته. بس بعض المرضى يقول لك دكتور انا بالعكس تفلت ركبتي ما اقدر استعين بها. جيفنج واي يعني كلمه المصطلح الطبي هو الجيفنج واي. دكتور قال عبد الله قال له واحده من الاسباب انه اسوشيتد ليجمنت انجري عشتي له. بعد عندنا السبب دكتور ممكن كوادريسبس ويستنج يعني ايدك حمود. دكتور اسوشيتد ماسل انجري. لا مو اسوشيتد كريفلكس ميكانيزم. اي بين عندي يصير على بمكان من جسمي يصير فد حاله انه ما اريد احركها، فد ريفلكس اي شيء خاصه بالني كلش واضحه. المريض اللي عنده ني انجري ما يريد يضغط على الني مالته، ما يريد يتعب الني مالته. وذ تايم برا ايام اسابيع حيلاحظ انه الكوادريسبس مصل حيصير بها ويستنج. ليش؟ ديفيوز because of disuse. لذلك هذا ريفلكس. المريض ايش حيصير عنده؟ اضافه للبين والسوالينج الموجود حتصير عنده حاله انه ما تعين الركبه مالته يسموها جيفنج واي. هاي واحده من اهم الاسباب اللي تسوي لي جيفنج واي هي المسل امبالانس. المسل تصير بالكوندرايتس. هسه نجي نحكي عليها الكوندرايتس، عندنا موضوع كامل هسه اليوم بالمحاضره. شباب investigation اكيد الاكس راي هي very important. عاده الاكس راي هي تكون normal most of cases but sometimes associated avulsion يعني fracture can be seen. افضل شيء نقدر نشوف به المنسكال انجري هو الام ار اي. طبعا نعرف الام ار اي هو يكون نون انفيسيف ايزي، بس المشكله most of cases هو most of time هو not affordable للمريض immediately. طبعا تبقى الارثروسكوبي. طبعا هذا الارثروسكوبي هنا حيكون عنده وظيفتين diagnostic and treatment. هاي شباب الارثروسكوبي الصوره مو كلش واضحه، وعباره عن انسترومنتيشن للني جوينت under general anesthesia or spinal anesthesia.
في الفيجواليزيشن يصير للني جوينت، ونشوف شنو المشكله بالني جوينت نشخصها، ونقدر اذا في كثير من الاحيان حتى نعالجها. طبعا differential diagnosis for meniscal injury loose bodies، نجي نحكي عن loose body. شنو loose bodies بالني؟ recurrent patellar dislocation، طبعا هاي واحده من اهم اسباب الني giving way. fracture of the tibial spine، torn anterior cruciate ligament ACL injury، partial tear of medial collateral ligaments. هاي كلها associated injuries او sometimes هي differential diagnosis للمنسكال injury. Two important clinical examination. وحده من طبعا هي specific for meniscal injury، وحده to the left هاي مثل ما نشوفها patient in supine position، نسوي rotatory movement للني joint فيسموها ماكمري تيست. الروتيتري موفمنت للني جوينت جماعه الكلينيكال يمكن شافوه وسمعوه من عندنا، حيصير كليكينج. المريض او الطبيب العفو يفحص او يسوي اكزامينيشن للميدل، مو المريض يصير عنده بين، حيصير عنده كليكينج. الكليكينج يسمع الطبيب او يحسه جوا ايده. ايد سبورت ذا ني جوينت and other hand do rotatory movement of the knee joint. هذا يسموه مكمري تيست. شلون نسوي المكمري تيست؟ نسوي supine position with flexion and rotatory movement of the leg. هذا التيست to the right نسميه أبلي جريندينج تيست. أبليز جريندينج تيست. الأبلي نخلي المريض منها بالعكس prone position، ونسوي flexion 90 degree للني، ونسوي جريندينج. المريض هنا يصير عنده بين. هذا الجريندينج معناها انت تعيد الميكانيزم اوف انجري اللي صارت عند المريض، هي الطحن احنا نسميه جريندينج افكت. فهذا يسموه ابليز جريندينج تيست. هنا البوزيتيف حيكون بين، سيفير بين اند تندرنس بالني جوينت. How to treat such a case؟ عندنا two ways of treatment. either conservative، مثل ما نلاحظ هذا المريض انه the joint is held straight in a plaster cast for 3 to 4 weeks، تقريبا 1 month. طبعا نقدر المريض مو بس يبقى بيد ريدن ومو فراكتشر حتى نخاف عليه، انه بالعكس نشجع المريض على انه movement with crutches. then opening of the POP cast and start physiotherapy. النوع الثاني هو الاوبراتيف مانجمنت. if symptoms are recurrent and disabling and if the tear by MRI and arthroscopy close to the periphery which have capacity to heal، يعني نقدر نسوي type of suturing. otherwise إذا ما نقدر نسوي partial meniscectomy. المينيسكتومي mostly arthroscopic type، يعني بالناظور نسوي. نقدر some difficult cases نسوي open meniscectomy. but arthroscopic meniscectomy is better, short hospital stay and rapid return to the function. صراحة الني جوينت دائما نحاول الاوبريشن مالتها تكون عن طريق الارثروسكوبيك البروسيجر مالتها اسرع، النتائج مالتها افضل، short hospital stay and rapid return to the function. arthroscopic عندنا نوعيتين، اما اذا كان سمول injury نقدر نسوي suturing، اذا كان large one لا we can remove it partial meniscectomy نسوي. acute knee ligament injury. حتى الان شباب عندكم احد سؤال على المنسكال injury؟ الو نعم دكتور نسمعك. لا دكتور ماكو سؤال. ممتاز. نكمل شباب المحاضرة مالتنا. acute knee ligament injury this vary in severity from simple sprain to complete rupture. دائما نسمع بالاي سي ال او الرباط الصليبي. طبعا clinical feature لازم المريض عنده history of trauma, twisting, or wrenching injury. patient claim to have a pop. severe pain و severe swelling immediately، يعني immediately المريض يصير عنده swelling. نلاحظ دائما بالاصابات الرياضيه بالسوكر جيمز، نلاحظ انه
ice يخلي دائما immediately over the knee joint. This is to prevent huge hematoma formation and decrease the pain المتكون من الهيماتوم. The most important is to check for ligament instability, but this attempt is very painful. دائما نشك من severe swelling ligament injury، دائما نشك بالACL injury. طبعا عادة ال posterior cruciate ligament also affected. Many cases is a combined injury with medial and lateral collateral injuries. طبعا تبقى الاكس راي والبرايمري ايميجينج تكنيك المهمه. طبعا sometimes stress film usually under general anesthesia to demonstrate hinging in which side the knee joint is open. هاي معناها severe injury. هاي الحالة الصراحة ما قلنا نسويها أو الإكس راي، بنقدر بس الروتين إكس راي الأفضل والنون انفيسيف والأسهل للمريض والMRI sometimes even CT scan. ملاحظة جدا مهمة، المريض اللي عنده severe huge swelling immediately هنا الارثروسكوبي is not indicated in acute attack. ما حيشوف الطبيب اللي يفحص الني just severe bleeding or hematoma inside the knee joint، فماكو شيء يساعد على يوصل للdiagnosis. لقينا انه start treatment or depends on MRI or CT scan is better. بالligament injury in general وخاصة بالني جوينت عندنا two types. اما complete rupture لو sprain or partial tear. partial tear or sprain مثل ما قلنا immediate measure هو splint, ice packs to the knee. إذا huge swelling or fusion you have to aspirate, and sometimes you have to inject local anesthesia if there is severe pain and tenderness in knee joint. complete plaster cast مثل المنسكال injury مو كلش indicated هنا، بالعكس early exercise is encouraged. هنا ice pack over the knee joint وهنا type of quadriceps muscle exercise يسوي هذا البيشنت. for complete tears مو partial هنا you have to do operative management and suturing is necessary, and after suturing طبعا mostly by arthroscopic you have to do POP cast at least for 6 weeks, then encourage movement. إذا المريض عنده isolated tear of anterior cruciate ligament عادة treatment by reconstruction يعني إعادة خياط، يعني مو خيط نفس الوتر. في كثير من الأحيان عندنا other ligaments semitendinosis من الني جوينت other tendon نسحبها ونخيطها over the anterior cruciate ligament. هذا التايب اوف سبلنت اللي المريض برا العملية يقدر يلبسه and start to walk with it. إذا المريض عنده combined injuries ACL collateral injury فالأفضل إنه ما تصلح كل الأساس هو ACL، الأساس هو ACL reconstruction. طبعا as any part of the knee joint be complication منها partial adhesion منها ossification، and أكيد المهمة جدا هو instability which give rise to osteoarthritis. هاي الجزء الأول من المحاضرة شباب. ما عندكم سؤال شباب عليه؟ عفوا دكتور بس تقدر تعيد المانجمنت مع كومبليت تير؟ كومبليت انجري؟ اي نعم دكتور كومبليت ACL انجري شو نسوي؟ الليجمنت انجري عندنا احنا two types. اما partial tear هذا نعالجه non operative or complete tear. الكومبليت tear هنا نقدر نعالجه by operative management او نعالجه conservatively. الافضل بالACL injury الانتيريور cruciate injury نعالجه by operative management, and after that cast brace is worn for 6 weeks and therefore gradual exercise are encouraged.
شباب عندنا الاي سي ال اوبراتيف، الميديال ولاترال كولاترال كونزرفاتيف most of cases. احنا بدنا نحكي احنا على الاي سي ال، اذا الاي سي ال هو اوبراتيف. فهنا تلقي كلمه واضحه للشيرنج سكرين، لو ما واضحه يمكن صار ستوبنج لكم. اكو ماكو دكتور. اكو الاوبراتيف تريتمنت is unnecessary for medial and lateral collateral ligament injury while it is mandatory for anterior cruciate ligament injury. يعني الاي سي ال انجري هو المهم، هو اللي نحاول نسوي له عمليه ونحاول نسوي له ريكونستراكشن. الميديال واللاترال الاقل من عندهم اهميه نقدر نعالجه كونزرفتيفلي باي ويرنج كاست. اوكي واضح دكتور. الموضوع المهم هو موضوعنا الاساسي لليوم هو deformities of the knee joint. اكو شيرنج سكرين disease of the knee joint واضحه عندكم؟ حلو. نعم دكتور واضح. اوكي شباب احنا اخذنا نيجي اخذنا بالهيب جوينت اكو فد دايجنوستيك ايج كالندر. نفس الموضوع عندنا بالني جوينت اكو diagnostic age calendar according to each age group. اكو certain disease affecting the knee joint. الانفان دائما نفكر بالسبتيك ارثرايتس and osteomyelitis، بالchildren rheumatic fever and juvenile chronic arthritis، بالادolescent chondromalacia patellary instability and osteochondritis، باليونج adult ميكانيكال هو المنسكس اند ليجمنت انجري اللي حكيناها قبل شويه. دائما هم سبورت مان اللي يتعاشون من الطاوله ويلعبون طاوله تصير عندهم منسكال انجري وليجمنت انجري. يبقى ابوف ميدل ايج تبدي مشاكل الاوستيوارثرايتس وبشكل اقل هو التيومرز سواء ميتاستاسيس او مالتيبل مايلوما. نبدي باهم موضوع دائما كل very common but it is not most of cases not serious هي deformities of the knee joint. الني جوينت كلنا نعرف انه المريض الواقف or any person واقف في standing position anatomical position ادي فد 5 الى 7 degree valgus high normally. عندنا 3 important deformities either bow leg genovarum no knee genovalgus hyper extension geno recurvatum. نجي على البوليك اند نو ني. هذا هو فد measurements ناخذه للمريض while standing. اذا المسافه between the اكثر من 6 سنتيمتر between the medial malleolus or اكثر من 8 سنتيم between the medial condyle of the femur هذا pathology. طبعا هي not serious. مرات البوليك والنوكي هي part of stage development. تبقى المشكلة الأساسية تحتاج علاجات وتحتاج treatment إذا المريض الage مالته 10 years and above. Sometimes operation is indicated in type of epiphysiodesis or sometimes corrective osteotomy. Pathological bow leg and no knee congenital or acquired. قلنا الacquired أو الcongenital حكيناها. الcongenital هي من البيرث acquired like traumatic rickets. If the deformity is severe, operation is indicated better toward skeletal maturity to decrease the recurrence. دائما ندفع المريض بالconservative way toward the end of maturity بال16 بال14 بال15 سنة بنسوي عمليات أقل نخاف من الريت of recurrence. هاي التايب اوف اوبريشن عادة نسويها من يصير incomplete maturity هي تايب اوف epiphysiodesis. هنا to the right هي صورة الطفل بالنوكني جينوفالجاس. بنقول جينوفالجاس يعني distal limb الليج is wide فالانترميليولار هنا هي above من 6 سنتيمتر while bow leg هي جينوفارم. هنا جينوفارم معناها انه الليج بود فالديستنس between interfemoral condyle distance حيكون 8 سنتيمتر and above. اكو احد شباب حتى عنده سؤال على الجينوفارم والجينوفالجاس البوليج والنوكني؟ يوسف
لا دكتور ماكو ايدك. ممتاز شباب. نجي موضوع مهم هو البلاوند. شنو البلاوند ديزيز؟ It is abnormal growth of posterior medial phases of the upper tibia, usually overweight child, early walker, and progressive deformity. It is 80% of cases يكون bilateral. هذا مو physiological، لا اكو deformity، وعادة severe deformity associated with internal rotation of the leg. فالاكس راي بناخذ اكس راي نلاحظ انه اكو flattening، اكو للميديال epiphysis of the upper tibia and beak shape مثل المنقار ميتافيسيس. واكيد الميتافيزيو diaphysial angle هي very high توصل 80 degree and more. هنا نتوقع بالpatient with Blount disease spontaneous resolution is rare, so corrective osteotomy is needed. تختلف شباب. هنا لو نشوف الصورة ونتذكر الصورة مالت البوليك، هنا نلاحظ انه more severe. والشيء الاساسي الثاني انه there is rotational deformity موجودة بالتيبيا. هاي الاكس راي فايندينج مالتنا abnormal metaphysis or epiphysis posterior medial aspect. هذا هنا patient with bilateral involvement، بس الليفت يمكن more severe than the right. اكو causes of genovarum and vulgus in adult، اكيد اكو. الكوزز either هو persistent childhood deformity، يعني هو من طفل عنده هاي المشكله، من الركز، من الفيزيولوجيكال ما تعالج وبقى لام ديزيز وما تعالج، لذلك وصل مرحله انه يعني continue on deformity بالادلتهود. or deformity may be late، يعني هو ما كان بالطفوله ولا كان بالادولسنت عنده هاي المشكله، صارت ليت عنده. هنا عاده نفكر بمشاكل من ضمنها مشكله الاوسيوارثرايتس اللي هي جينوفارس، or secondary rheumatoid arthritis هي جينوفالجس. اكيد المايونايتد fracture can cause any of these injuries. النوع الثالث اللي هو hyper extension geniorecurvatum، هم عندنا congenital or secondary to stretch ligament or inflammatory process. Any muscle weakness like poliomyelitis causes curvatum. هنا splints or corrective osteotomy can be needed. الشكل مالت الني joint بالpatient with ligament laxity or recurvatum هي هاي hyper extension، مرات يصير part of hypermobility syndrome، يمكن الاستاذ زيد يشرح لكم عليه بالمحاضره. swelling of around the knee joint طبعا can be classified into 4 groups. شباب السويلنج كلش مهم، كل مصطلح السويلنج وشلون نسوي كلاسيفيكيشن لازم تحفظوه وتعرفوه. اما diffuse swelling اللي diffuse swelling involving the whole knee joint which is either acute or chronic swelling, or anterior معناها just anterior to the knee joint, posterior just posterior to the knee joint, and bony swelling. نبدي بالاكيوت swelling. دائما post traumatic hemarthrosis حكينا قبل شوي، يعني trauma to the knee joint يصير fracture، عنده ligament injury يصير عنده مشكله الهيمارثروسيس. bleeding disorder causes spontaneous hemarthrosis. aseptic synovitis like post traumatic gout and pseudo gout. other seronegative arthritis. septic arthritis in adult خاصه الجونوكوكال infection. الكرونيك swelling osteoarthritis. الاوستيوارثرايتس بحد ذاته can cause swelling. rheumatoid arthritis. synovial disorder. طبعا بالsynovial عندنا 2 important problems. هي synovial chondromatosis and pigment villonodular synovitis. واكيد التي بي can affect any part of the body. شباب هاي الصورة نلاحظ المريض عنده diffuse swelling over the knee joint. diffuse swelling ما عندي localized to a part. نلاحظ كل الني joint is swollen. من نقول لك شنو diffuse swelling of the knee joint الجواب مالتك يكون اما عندي acute or chronic. بس من نحددك انه what are the swelling in front of the knee joint، هنا المشكلة مالتنا عندنا
الني جوينت هي common site for بورصة. فالبري باتيلر بورصة اللي نسميه هاوس ميد is very common. طبعا most of cases هي painless الا اذا صار بيه infection or trauma على هالبورصة. اذا نتذكر فالني جوينت هو common site for بورصي. البورصة هو عبارة عن سيست موجود ما بين التندن وما بين البون، ما بين المصل وما بين التندن. الوظيفة مالتها prevent friction. Sometimes in overactivity or trauma حيصير swollen للبورصة. فأهم البورصة اللي affecting the knee joint هو البريباتيلر بورصة. other is infrapatellar prior بورصة. other is retropatellar بورصة. طبعا البريباتيلر بورصة بالهاوس ميد دائما يصير بندنج اكتيفيتي ويمسكون وينظفون يسموه هاوس ميد. اللوكلايزيشن مالتها هي just in front للباتيلا هاوس ميد بورصة. إذا كان المكان مالتها هنا على التندن أو below the patella الانفراباتيلر بورصة هذه يسموها براير بورصة. هاي الصورة الأماكن البورصة الموجودة بالني joint. Swelling of the back of the knee joint. شو نقصد بالback of the knee joint يا منطقة؟ popliteal fossa. popliteal اشتيتكم popliteal area popliteal. اكثر شيء سامعين به شنو بالpopliteal؟ Baker cyst. excellent Baker cyst. البيكر cyst very common. البيكر cyst شباب هو احنا دائما الاسم الثاني له هو popliteal cyst is bulging of the posterior capsule and synovial herniation. دائما الساينوفيال herniation ما يقدر يطلع anteriorly لانه موجود الباتيلا فيطلع بالويكست اريا وposteriorly. دائما very common يصير عندنا بالاوستيوارثرايتس and rheumatoid arthritis because of pressure herniation. في الداخل مالته هو شنو synovial fluid. طبعا sometimes this cyst may be rupture. فالفلويد اللي يصير synovial fluid will escape into the calf area and mimic the feature of DVT. very common. other هو semi-membranosus bursa is an enlarge of normal present bursa. واكيد الانيوريزم. انيوريزم هو عادة pulsatile at the area except إذا كان عنده thrombosis للpopliteal artery. هذا شباب شكل الpopliteal cyst. هنا هذا posteriorly confined to the popliteal area فنسميه Baker cyst or popliteal cyst. هذا المكان هو synovial cyst. bony swelling around the knee joint. two important things هي الاوسيوكوندروما. الاوسيوكوندروما هو benign tumor. يمكن اخذت استاذ احمد صبيح انه الاوسيوكوندروما فما داعي نشرحها بس انه نعرف انه upper tibia or lower femur any osteochondroma will affect the knee joint ويظهر على شكل swelling around the knee joint. other هو Osgood-Schletter disease of tibial tubercle is common in adolescent painful tender tibial tubercle due to traction immature tibial apophysis. يجيك المريض young age group complaining of pain. البين بالupper tibia. no history of trauma. عادة bilateral most of the cases بس عنده over activity. يصعد ينزل درج بكثرة يلعب طوبة بكثرة يصعد بايسكل بكثرة فالمريض يصير tenderness بالupper tibia. من ناخذ x-ray will show fragmentation and even separation of the apophysis with traction apophysitis. Spontaneous recovery موجودة but takes time so you have to avoid cycling or avoid activity that cause traction of the patellar tendon. Some يعني very rare cases نحتاج يعني excision of the painful ossicle is indicated. كلش قليل تسويها. شباب هاي lateral x-ray طبعا هو الأوجلشتاتر. نلاحظ هذا الapophysitis اللي هي upper tibial apophysis because of traction of the tibial patellar tendon لليونج ايج جروب الانفولفنج بالسايكلينج فحيصير تندرنس وسويلنج بالني جوينت بالانفيرير. من نحس السويلنج كلينيكلي حنحس انه هذا بون سويلنج does not cystic swelling مثل ما موجود بالانفراباتيلر بورصة. هاي طبعا الكلاسيكال خلينا نقول اوسيوكوندروما البيدونكل
unventilated type الكوليفلاور type اللي هو لاحظها انه emerging from the lower femur. طبعا المريض حيشعر على شكل فد swelling بالني جوينت. قبل من ننتقل للموضوع الثاني شباب، عندكم سؤال على swelling around the knee joint؟ اوكي دكتور بس بالنسبه للبيكر سيست يعني يسوي لها اكسجن وكونزرفتيف تريتمنت. بيكر سيست الاساس مالتها تعالج الكوز مالتها، يعني حتى لو يعني سويت الاكسجين هو الكوز هي هرنيشن، فالاساس مالتها هو مثلا اوسيوارثرايتس لازم تعالج الاوسيوارثرايتس، اذا الاساس مالتها روماتويد لازم تعالج الاساس مالتها. طبعا most of cases كونزرفتيف بعلاج الديزيز الاساسي، بس اذا بقى large one you can do operative removal of the cyst. You can do operative removal of the cyst. excision يعني. الموضوع الثاني شباب الكلينيكال يمكن حاكيهم عليه وسامعين عليه، يسموه باتيلو فيمورال اوفرلود سيندروم اور كوندروماليشيا باتيلي. هذا السندروم هو common in young age group and adolescent. It is a softening and fibrillation of the articular surface of the patella، لذلك يسموها الكوندروماليشيا باتيلي. they يصير injury or they يصير trauma للarticular cartilage of the patella overload syndrome. طبعا هو mechanical overload of the patellofemoral joint. sometimes بعضهم يقولون لا هو injury sudden impact of the front of the knee may damage the articular surface. الأسباب كثيرة للباتيلوفيمورال اوفرلود سيندروم، نقدر من ضمن أسبابها هي malcongruence of the patellofemoral surface، malalignment of the lower extremity مثل بلونج disease عندهم malalignment والبوليك، muscular imbalance of the lower extremity weak extension of the knee joint، overactivity or obesity هم as a cause. كل هاي الأسباب إنه المريض يجيك عادة teen age girl، عادة young age associated with يعني عندها sport trauma. البين الأساسي اللي يشعر به المريض هو under the patella، مو involving the whole knee joint، ولا meniscus injury involving the medial aspect of the joint line، يعني ويا side of the medial meniscus. هنا underneath the knee cap. طبعا symptoms are aggravated by activity or climbing stair or when standing up after prolonged sitting. The knee may give way and occasionally swell. It sometimes touches, but this is not true looking. Often both knee are affected. المريض يشعر انه عنده فد pain وعنده فد tenderness بالمكان و some sort of swelling. يقول تخفل، بس هي مو locking الموجودة بالني joint، هي some sort of catching نسميها. Patellofemoral pain is elicited by pressing the patella against the femur and asking the patient to contract the quadriceps. بالضبط هاي المانوفر انه نضغط على الباتيلا ونسأل المريض انه do quadriceps muscle contraction، فالمريض will feel pain and tenderness over the side of the patella behind the patella. كلش مهم ناخذ اكس راي. طبعا بالاكس راي هو مو بس الاي بي واللاترال، هنا يجي في الديفيو كلش مهم يسموه سكاي لاين فيو، بس نجي نحكي عليه والصوره مالته. اكيد اكو عندنا بعد امور جدا مهمه من الانفستيجيشن الامر اي او سي تي سكان، but تبقى الاكس راي is very important. هاي اللاترال show the length of the patella position of the patella، وهنا البوزيشننج بالانتركوندايلر. هنا نشوف تايب اوف تلتنج الموجوده، عاده يصير ويك ميديال فتتحول الدايركشن مالتها لللاترال اسبكت. من نجي نعالج المشكله طبعا most of cases هو يتعالج by conservative measure. المريض اللي عنده اوفر اكتيفيتي لازم نقلل الاكتيفيتي، لازم ري اشورنس للمريض. بالعكس نسوي اكسرسايز، خاصه الاكسرسايز اللي بيها strengthening of the medial quadriceps حتى نمنع اللاكسيشن اللي يصير باللاترال اسبكت.
حتى الفوت سبورت كلش مهمة، الني سبورت also مهمة. الفيزيوثيرابي is very important and aspirin non-steroidal as part of medication. طبعا هنا quadrimelia اللي you have to avoid injection of steroid، ما بي أي دور of steroid. كثير من المرضى اللي هم خاصة يعني عندهم مشاكل بالبوينج or internal rotation of the knee تبقى مشاكل البين مستمرة حتى بعد الكونزرفتيف، فنضطر إلى بعض العمليات من اللاترال ريليز بروكسيمال ريلاينمنت ديستال ريلاينمنت. طبعا العمليات هاي اسمها ما مطلوبة منكم، بس تعرفون إنه عدد من العمليات اللي نجريها للباتيلا وللدايركشن اوف ذا باتيلا حتى تقلل اللود اللي يصير. لوز باديز موضوع هم مهم جدا بالني جوينت. ني جوينت شباب موضوع جدا مهم، بس احنا المشكله الوقت جدا داهمنا، بعد ما عندنا وقت للفاينل، فالمحاضرات اللي بقت قمنا محاضرتين حتى نلحق وياكم. اللوز بادي، طبعا اللوز بادي هو كلمه اللوز بادي هي عباره عن اجسام غريبه موجوده بالساينوفيال فولز. This may be due to injury or may be due to osteochondritis dissecans, osteoarthritis, Charcot disease, synovial chondromatosis. Synovial chondromatosis شباب قلنا هو cartilage metaplasia in the synovium sometimes produce hundreds of loose body. بالضبط هاي الاكس-راي finding of synovial chondromatosis شكلها ابدا ما ينسي، مثل غيم ملبده هيك كلها. طبعا النيجون طبعا المريض يشعر يعني يحسها، والطبيب بالاكزامينيشن يحس اكو فد abnormal sensation داخل الني جوينت. هاي الفايندينج انه hundreds or tens of loose body inside the knee joint. مرات solitary يعني foreign body ومرات multiple مثل الكوندروماتوسيس. حكينا باللوز بودي على الاوسيوكوندرايتس ديسكنس. وات از اوسيوكوندرايتس ديسكنس؟ طبعا هذا هو it is well demarcated small avascular fragment of the bone and overlying cartilage sometimes separated from of the femoral condyle and appear as loose body in the knee joint. طبعا الايج جروب هو young age group مثل ما حكينا، وعادة affecting the medial femoral condyle. الكوزز عادة trauma either يعني single impact trauma or patient with micro trauma after يعني خلينا نقول repetitive stress over the area. طبعا اكو predisposing factor because يعني اكو لقوا انه في family history موجودة. Lesion are bilateral in 25% of cases. هاي الصورة مالت الاوسيوكوندرايتس dissecans affecting the medial femoral condyle, lateral side of the medial femoral condyle. The lower lateral surface of the medial femoral condyle is usually affected. كلش قليل lateral femoral condyle. أقل بعد من عندها الباتيلا. فالarea of subchondral bone become avascular, and within this area an ovoid osteocartilaginous segment is demarcated from the surrounding bone. At first the overlying cartilage is intact and the fragment is stable. With time, خاصة period of months, the fragments are separated but remain in position. Finally the fragments break free to become a loose body inside the knee joint. The patient in a young age group 15 إلى 20 years with intermittent ache or swelling. Later there are attacks of giving way such as the knee feels unreliable looking sensation. طبعا عندنا في two important diagnostic tests. أول واحدة هي tenderness localized to one femoral condyle، والثاني هو نسميه Wilson sign. شنو الويلسون sign؟ If the knee is flexed 90 degree, rotated medially and then gradually straightened, pain is felt. If repeat the test with knee rotated laterally, it is painless. هذا نسميه Wilson sign. معناها هذا نركز الستريس على الميديال femoral condyle. الإيميجينج طبقا الإكس راي very important.
apilateral. طبعا sometimes very small radionuclide scanning والام ار اي is the best، خاصه الام ار اي انها جزء ما واضحه. الاكس راي نسوي الام ار اي ونسوي الراديونيوكليد سكاننج. مرات very large well demarcated osteochondral fragment مثل ما نشوفه. طبعا هنا هذا young age group، هنا الفيزل plate is still present. Treatment for purpose of management it is useful to stage the lesion. لذلك كلش mandatory انه يسوي للمريض MRI and sometimes even arthroscopy. طبعا arthroscopy هو for diagnosis and for treatment. Lesion in adult طبعا have greater propensity to instability، لذلك يحتاج operation، while juvenile osteochondritis is typically stable. Those lesions with intact articular surface have the greater potential to heal with non-operative treatment if repetitive impact is avoided. المرضى اللي هم young age group وكارتج as well عندهم potential to heal, while patient with very large lesion وsclerotic margin it is unlikely to heal. يبقى السايز اللي نشوفه بالاوستيوكوندرال fragment is small. هذا بهالوقت هذا small and unstable. It is better to remove the fragment. لا it is large. طبعا هاي الفراجمنت هنا بدنا نشوفها اللي هي في medial femoral side. نلاحظ هاي البيج piece. إذا large piece لا it will interfere with the congruity of the joint, so it is better fixed by Herbert screw or by screw، خاصة إذا كان السايز مالتها هو 1 diameter. الهربت سكرو شباب هو small pin or small screw نستعمله بالاوستيوكوندرال بالسمول or small bones. المحاضرة كانت طويلة، المحاضرة كانت يعني بها مشاكل الني جوينت سواء تروماتيك حتى السبورت انجري او مشاكل اللي صارت عندنا بالديزيزز هي شملت البوليك النوك شملت اللوز بودي swelling around knee joint، وتعرجنا على يعني patient with osteochondritis discussed. يعني اتمنى انه المعلومه وصلت. اي سؤال انا حاضر. اوكي يوسف عبد الله. نعم دكتور، عشت ايدك. حسين يلا كل التوفيق شباب. شكرا دكتور. شباب هاي محاضرتين حترفع المحاضرتين على المنصه ان شاء الله. اتمنى يعني تقروها ان شاء الله. عشت ايدك دكتور. مع السلامه. مع السلامة.